Bonsoir à tous, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi swar. Nou konmans avek bann gran tit. 150 laplikasyon pour lasistans part rental in zwenn kriter nouvo polisi ki Minister Lakaz in entrodwir pour dimoun ki pe rod lasistans pour lwe lakaz prive. Sesel pe al enplimant en seri reform dan sistenm proteksyon sosyal swivan demann fer par Labank Mondyal. Dezyenm trimes skoler pour lekol gouvernman i konmanse Lendi, me ankor en fwa pa tou zanfan ki pou al lekol anmenmtan. Dan ankor anviron 3 mwan, zabitan Perseverance i ekspekte ganny en bazar tanporer. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Dimoun ki pe lwe lakaz prive e ki pe ganny asiste avek gouvernman pour pey en parti zot lokasyon, pou aprezan ganny asiste baze lo nouvo polisi ki Minister Later ek Lakaz in met an plas. Dapre sa minister, ziska prezan i annan 150 laplikasyon pour lasistans part rental ki'n zwenn kriter sa nouvo polisi. Bann dimoun ki'n kalifye pour lasistans anba sa nouvo polisi, lasistans part rental, pe swa fer zot kontribisyon pour ganny zot prop lakaz, me ki ankor pe espere. E i osi annan serten ka irzan kot en fanmir ouswa en endividi, akoz serten sirkonstans sosyal ou pour rezon sekirite, zot vwar zot pe bezwen al rod lasistans pour ganny en landrwa reste. Polisi ti ganny aprouve par Cabinet of Ministers an Avril. So, spesifikman, polisi pe fer provizyon pour, parey nou'n dir avan, pour bann dimoun ki war zot dan bann sitiasyon ki zot pe esper lakaz avek gouvernman, me selman i annan overcrowdedness kot zot pe reste, ouswa annan bann lezot fakter sosyal ki pe fer zot en pti pe enkonfortab, tel ki kekfwa vyolans domestik ouswa bann lezot kalite sitiasyon labi, ouswa si bann pour rezon medikal. Sa bann dimoun bezwen ganny forse al rent prive. E nou konnen pour dir rent prive pa telman abordab, i en pti pe eleve. So nou vini, nou ed zot en poursantaz peyman of sa rent. So kriter prensipal pour antre lo part rental, e sa tou dimoun ki pe vin apply part rental, zot bezwen satisfer sa bann kriter prensipal. Zot bezwen laplikasyon lakaz, e zot bezwen pe aktivman pe kontribye anver zot aplikasyon dan Home Saving Scheme. I annan 150 dimoun ki'n kalifye part rental anba sa nouvo polisi. Me par kont, i annan plizyer lezot dimoun ki vwar zot pe bezwen lwe lakaz prive akoz zot dan bezwen. E la, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in lans lapel ek bann propriyeter lakaz pour reget pri ki zot sarze. Responsabilite lo en lot lanpler prezan lo sa bann part rental, lokater ek tenant. Lokater, en demann ki mon pe lanse lo lapar gouvernman, lo lapar pep Seselwa osi, se annou pa voras pour zis fer bann gro gro manman sonm ki nou konnen nou dimoun pa kapab peye. Azir onnet, zot annan bann incentive lo taks ki 5%. E pa taye pour al fer monte zot bann pri. Okontrer, nou pe demann zot pour reget en pe zot bann pri, fer li keksoz ki abordab dan sitiasyon, ed pei partisipe, annan sa lespri kominoter, pa zis biznes. E reget en pe zot bann rental rates ki la deor. E la nou dan kriz ekonomik, nou dan sitiasyon COVID, dimoun pe, i annan bann defi lanplwa, etsetera. E nou pou annan plis detay lo sa polisi lasistans part rental ki Minis pour Lakaz, son sekreter prensipal e tyermenn komite part rental in koz lo la dan progranm News Extra demen. Reform dan sistenm proteksyon sosyal i konsern senk domenn prensipal, sa i lasistans home care, pansyon retret, benefis dezabilite, envalidite e maladi, e reform dan Lazans Proteksyon Sosyal. Se Labank Mondyal ki'n demann sa bann reform, vi ki pe donn Sesel en loan 30 milyon dolar pour ede avek sa bann reform. Sekreter prensipal Zafer Sosyal e Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal ti donn plis leklersisman lo sa size dan en konferans lapres apremidi. Lapres in ganny plis detay apre ki Konsey Minis osi ti aprann plis lo travay ki pe ganny fer pour ariv lo bann target ki Labank Mondyal in demande. Sekreter prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William-Melanie, i dir ki gouvernman i annan ziska 2023 pour konplet sa travay. E Labank Mondyal i donn larzan apre ki bann target in konplete. Par egzanp, pour bann target ki konplete sa lannen, i annan 13.5 milyon dolar. Revwar en pti pe sa tool, parey nou dir, ki nou servi pour nou assess demann ki ganny fer pour lasistans home care. So sa i bann travay ki i annan bann target ki nou bezwen zwenn pandan sa lannen. E osi i annan target ki nou bezwen zwenn pour nou reget sistenm pansyon. Parey nou konnen, nou annan de sistenm pansyon, nou annan en sistenm anba Fon Pansyon, apre nou annan sa sistenm kot nou dir benefis sekirite sosyal a laz 63 an. E tou sa, parey nou kapab apresye, i annan en lenpak lo lekonomi, lo bidze pei. Nou bezwen vwar kwa ki sistenm ki nou pou annan ki pli soutenab, e alor tou sa i bann travay ki bezwen ganny fer konzwentman avek tou bann partner ki konsernen pour nou kapab arive annan en sistenm pansyon ki soutenab. I annan plizyer komite ki'n etabli pour konplet sa bann travay, e Lazans Proteksyon Sosyal, menm si i pe zer en bon pe sa bann progranm lasistans sosyal, li osi i anba mikroskop, sirtou swivan lanket dan alegasyon move zesyon larzan laba. Sef Egzekitif Brenda Morin i dir ki Labank Mondyal i konnen sa ka. World Bank i aware parey bann lenvestigasyon ki'n ganny fer, e i pe ekspekte sa bann problenm kontrol entern ki pe vini. E an menm tan osi tou, wi, pour kouver sa bann, ki ou pe dir la, training staff, pour improve lo la, dan son entirety, ASP osi pe ganny tyeke dan son fason travay osi. E ki pli byen fason i pou kapab travay, e osi pli byen servi son bann resours, ki finans, ki son travayer ki pe travay la. Sertennman, ler parey mwan osi tou mon join, parey zot tou ti konnen, ti annan sa bann lenvestigasyon ti vini. E sertennman, World Bank in bezwen, in ganny enformen sa. E osi in vwar. E an fezan sa, in demann kot mwan ki met en timeline, kan sa bann problenm, konmsi nou met sa bann kontrol within, pour i osi satisfer akoz i form par de sa bann target. Ou bezwen en fason travay ki byen kontrole e ki form par de sa bann osi reform ki ou bezwen montre ki ou resours osi pe ganny zere dan en fason ki soutenab akoz World Bank pe ed ou. An gro, rekomandasyon Labank Mondyal se ki lasistans ki gouvernman i donnen i ganny pli targete. Ou asire ki dimoun ki bezwen gannyen, i ganny lasistans. Ok? E parey nou konnen, progranm sosyal gouvernman, i etale pa zis lo progranm welfare. I etale, i dan, parey nou annan dedicated fund, nou annan tou bann lezot scheme ki gouvernman in met an plas, ki ganny zere par Lazans Proteksyon Sosyal. Serten, e serten ki'n ganny transfer, parey kot Minister Lanplwa, i annan in ganny transfer kot Minister Ledikasyon, dedicated fund, tousala i tonm anba pli sa parasol progranm sosyal gouvernman. So, i pa dan zis en area ki World Bank pe dir gete, me i dan tou sa bann sekter kot gouvernman i annan son progranm sosyal. Reprezantan Minister Finans pa'n kapab prezan dan sa konferans lapres akoz zot ti pe partisip dan en rankont virtyel. Me dan en kominike, i dir ki sa loan pou vin koman en sipor dan bidze, son repeyman i 15 an avek en peryod gras 5 an. Minister Ledikasyon avek bann lezot lazans konsernen in zwenn bomaten dan en konferans lapres kot ICCS pour donn plis detay lo laranzman pour larantre dezyenm trimes skoler. Prezan kot sa konferans, pardon, ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Dokter Odile Decomarmont, e osi reprezantan Minister Lasante ek SPTC, Dokter Odile Decomarmont, in dir ki pour sa dezyenm trimes, lamazorite lekol pe adopte menm sistenm ki term pase, setadir en group zanfan pou al lekol premye semenn e lot group son dezyenm semenn lekol pou apre evalye ki mannyer sa de premye semenn in ale. Lo lot kote, i osi annan serten lekol primer ki pe kapab pran tou zanfan alafwa olye ki par group, tandis ki lezot in fer serten reazisteman. I annan lekol Au Cap. Lekol Au Cap li, i pou annan son de lannen lakres, konmansman le 31, semenn prosenn. I pou annan son de lannen lakres, i pou annan P1, P2, P4, P6. Savedir, an plis ki P2, P4, P6, i pou annan li son P1. E son semenn ki konmans le 7, i pou annan li son de lannen lakres, i pou annan li P1, P3, P5. Ok? Anse Aux Pins li, semenn prosenn, i pou annan son de lannen lakres, i pou annan son P2, P4, P6, me son dezyenm semenn, son dezyenm semenn le 7, i pou annan li son de lannen lakres, i pou annan li P1, P3, P5, P6. Sa vedir son P6 li, i pe vin tou le semenn. I pe vini tou le de semenn. Pour lekol Baie Ste Anne Primer, i annan li le 31, i pou annan li son de lannen lakres, son P2, P4, P5 ek P6. E semenn le 7, i pou annan li son de lannen lakres, P1, P3, P5 ek P6. Sa vedir li son P6 pe vin tou le de semenn. Beau Vallon Primer, i pou annan li le 31, i pou annan li son de lannen lakres, P2, P4, P5 1, P5 2 avek P6. Son semenn le 7, i pou annan li son de lannen lakres, P1, P3, P5 3 avek P6. Sa vedir nou war pour dir son P6 osi pe vin tou le de semenn. Apre i annan son serten P5 ki li i pe pran pour li kapab fer serten travay spesifik avek. Kot lekol eksepsyonnel, si zot rapel, term pase, pour lekol eksepsyonnel, i ti pe fer li de zour en group, de zour lot group, apre son Vandredi, i ti pe fer son group vilnerab. Sa trimes la, i pe sanz en pti pe son modalite. I pe fer en group zanfan vin en semenn, semenn le 31, e en lot group vin semenn le 7. Me selman i pe gard son Vandredi pour pran son group, zis son group vilnerab pour li kapab travay avek. E lekol li, i pou kontakte son bann paran pour dir lekel group ki pou vin le 31 e lekel group ki pou vin le 7. E pandan sa menm konferans lapres, SPTC in anonse ki pe travay lo en proze kart an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon pour bann etidyan ki pran bis lekol e bann ki pran servis bis lekol. Sa proze kart i pour lekol piblik e prive osi. Manager Corporate Affairs kot SPTC, Micah Charles, i dir ki sa trwa kart i annan lavantaz pa zis pour zanfan, me osi pour paran. Nou annan trwa kalite kart ki deza an sirkilasyon avek marmay. Sa i en kart zonn ki pour bann zanfan ki pran bis lekol, savedir bann zanfan ki annan school bus ki'n ganny dedye pour zot par Minister Ledikasyon lo zot larout. Apre nou annan en kart ver, sa i pour bann zanfan ki napa school bus lo zot larout, me selman zot bezwen pran bis piblik pour ariv lekol. Nou annan en kart rouz pour bann zanfan ki lekol an deor zot zonn, ki vreman lwen avek zot lekol. Nou pou osi profit la ozordi pour nou fer sorti ki i vreman enportan pour marmay ki bis lekol in ganny dedye pour zot, zot pran zot bis lekol dan bomaten pour al lekol, akoz nou annan resours ki nou'n met an plas pour marmay lekol e resours ki nou met an plas pour piblik, nou ti ava kontan zot respekte sa. Sa kart osi i annan benefis ki atase avek pour paran ki bidzet zot larzan pour marmay vin lekol. E osi kapab ede si annan levantyalite ki nou bezwen fer contact tracing lo en bis SPTC. Kart i mars ant 5h30 bomaten ziska 8h30, sa pour zanfan kapab benefisye zot pasaz 2 roupi. E osi 1h50 ziska 4h pour tou modalite kart, eksepte sa enn zonn, rouz, li i pou al ziska 6h akoz marmay i reste lwen avek lekol. I vreman enportan pour etidyan kontinyelman met zot mask abor bis pour fer sir ki zot pe regard bann prosedir ki'n met an plas par Departman Lasante ansanm avek Minister Ledikasyon e SPTC, pour fer sir ki zot pa kree disturbance lo bis osi pour drayver, and zot pe abide avek bann prosedir ki'n met an plas. Sa ti Manager Corporate Affairs kot SPTC, Mika Charles, ki ti pe koz lo sistenm kart bis pour bann zanfan. Paran i ekspekte demann anplwayer pour reaziste ler e fason travay akoz lafason ki lekol pou fonksyonnen. Minis Ledikasyon, Justin Valentin, ti demann en leskiz lo non minister pour sa sitiasyon pandan konferans lapres lo ki mannyer larantre lekol pou deroule sa Lendi. Minis ti azoute ki i deza kler ki lalit kont COVID-19 i en lalit kolektiv. In fini kler ki sa lalit kont COVID-19 i enn ki kolektiv. De tout fason, limanite an partikilye, bann diferan striktir lasosyete, in ganny kree pour nou depann lo kanmarad. Donk, nou pa pou zanmen reisi endividyelman. Lo non Minister Ledikasyon, mon demann leskiz bann diferan anplwayer pour bann paran ki pou demande pour reaziste zot ler e lafason travay akoz lafason ki lekol pou fonksyonnen. Anmenmtan, mon pe demann paran osi byen ki bann ansenyan pour pa abiz lo sitiasyon pour okenn lavantaz. Mon anvi sezi sa lokazyon pour adres direkteman bann zanfan. Dabor, mon anvi fer zot konnen ki zeneralman nou'n satisfe lafason ki zot in partisip dan sa normal eksepsyonnel dan premye trimes. I demonstre bokou lespwar e ki ler nou travay ansanm, nou fer li byen. E bann travayer dan bann diferan lenstitisyon skoler, zot osi zot in eksepsyonnelman travay dir pour minimiz lenpak COVID e fer ki laprantisaz in deroul plizoumwen byen. Mon senserman felisit e ankouraz zot zefor. Nouvel i kontinyen. Dan ankor anviron 3 mwan, zabitan Perseverance i ekspekte ganny en bazar tanporer an atandan enn permanan ki pou ganny konstri pli tar. Sa bazar tanporer i pou sitye pros obor supermarket Narajayam, kot bann peser pe deza vann zot pwason obor semen. Yer, Minis pour Litilizasyon Later e Lakaz, Billy Rangasamy, ti vizit landrwa kot sa bazar pou fer. I ti akonpannyen lo sa vizit par Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima e reprezantan lezot lotorite konsernen. Ile Perseverance i en distrik ase nouvo e avek son popilasyon ki pe kontinyen ogmante, avek bann nouvo proze lakaz ki pe ganny enplimante, i annan demann pour en bazar laba. An se moman, bann peser in enstal zot obor semen Josephine Catherine, pros obor supermarket Ramajayam, pour vann zot pwason, sa ki pe ganny vwar konman pa apropriye. Minis pour Litilizasyon Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, e Minis ki responsab pour Lagrikiltir e Lanvironnman, Flavien Joubert, e bann zofisye lotorite lapes ti al laba yer ansanm avek MNA e administrater sa distrik pour vwar sitiasyon e diskit lo konstriksyon en bazar tanporer dan sa landrwa ki ava pli konvenab. Parey nou konnen, pour le moman, lalinyman semen ki al debous Anse Etoile, i pe retourn anvil, i pas devan sa supermarket Endyen, preski kot biro lofis TRNUC i ete. E i annan pa mal konzesyon lo semen, sirtou dan bann letan peak hours, kot tou dimoun pe mont se zot, zot pe arete pour pran, aste zot pwason. Stratezi la, se pour, avek SFA, an konzeksyon avek SLTA, pour nou revwar mannyer nou kapab amelyor en solisyon tanporer pour nou tir sa presyon lo trafik, lo semen, e agrandi lespas pour loto kapab antre, sorti lo main road e arete, aste zot pwason lo hap, donk pour en solisyon tanporer. Se sa, i annan diferan lazans pour bezwen travay ansanm. SFA a fer en stratezi, zot a fer en keksoz pli meyer, kanmenm i a tanporer, i ava amelyor sitiasyon kot bann peser i kapab vann zot pwason dan en fason en pti pe pli konfor, kouver, me selman pour en keksoz tanporer, pa pour en keksoz permanan. Mon ti a voudre nou kapab debrouye, met sa an ord dan dele letan 2 mwan, 3 mwan, pa plis ki sa. Dan sa landrwa kot bann peser pe vann zot pwason aktyelman, in fini ganny idantifye pour fer en stasyon tenny dife ek en kordgard. Sa ki pe ganny sizere, i ki en bazar permanan i ganny konstri pa tro lwen kot zot ete, me pli pre avek lakot. Pou annan en nouvo semen ki pou konstri, ki pou pas obor kot sa bazar permanan pou ete. I annan en propozisyon pour fer en bazar permanan evantyelman. E pozisyonnman sa bazar, i pou bezwen ganny stratezikman plase, fason ki letan i dan lizye kot kliyan pe pase, etsetera. Sa pozisyon kot nou ete la, evantyelman, lo kote, lo lakot, i pou vin sa sa dual carriageway ki pou al konekte ek Anse Etoile. So, i pou sa koridor kot sa bazar permanan pou sitiye, en pti pe parey ek sa lanpler kot Roche Caiman i ete. Lo solisyon permanan, nou bezwen evalye avek SLTA zot progranm fer semen la, zot dual carriageway, kordine ek zot timing pour nou vwar mannyer nou kapab, dapre sitiasyon bidzeter, ki mannyer nou kapab travay lo sa solisyon permanan evantyelman. Oparavan, gouvernman ti annan plan pour fer sa bazar dan en lot landrwa Perseverance, me sa plan in ganny abandonnen apre ki peser in eksprim zot dezakor. Ler nou'n get lo plan, plan e bazar i sipoze lot kote laba, lot kote bout Perseverance. Bon, nou'n deza ale, nou'n al gete pour nou menm, me letan ou pe gete laba, mon ti pe zis demann mon lekor, napa bis ki pas laba. Mon pa pe war sa, konmsi sa mouvman kot dimoun pe ale laba lot kote, kot zot pe sizere pour fer bazar dapre plan ki nou annan. Me ler ou koz ek peser zot menm, zot dir zot bezwen vann zot pwason, zot bezwen vann zot prodwi dan en landrwa kot lamas lapopilasyon pe pase. Mon ti a sizere sa bazar i fer Perseverance menm kote isi, anviron kot roundabout deryer. I pli pre avek nou osi pour bato, delo osi la menm deryer, konpran. Apre nou pa ganny sa problenm pour sarye pwason pour anmenn la devan, kot sa bazar actually la i ete. Laba osi, kot zot dir zot pe fer sa nouvo bazar, eski i en bon landrwa sekirite pour zot bato? Non, pa bon laba. Laba mon met mon bato laba, la koul mon bato, la vol mon pwason, la moke sa swar, vol tou mon keksoz lapes dan bato laba. Laba i difisil, mon menm gro 27 kan andan la, ler 27 i manze, nou pa kapab tir bato pour sorti. Kas tou le dis masin, bann ros, bann koray, bann gomon, bann bout dibwa, tou i vann dan laba. E kan se ta lavennman laba. Oubyen isi, masin, bann gomon pa vini isi. Dan sa nouvo plan pour en bazar tanporer, Lotorite Lapes pou osi met serten lenfrastriktir an plas pour fer li pli an sekirite pour bann peser kapab debark zot pwason. SBC pe envit piblik pour partisip dan en survey ki pe fer pour ganny zot lopinyon lo ler ki son nouvel, ankor son bilten nouvel i pase. Survey i konpri nef kestyon e i pou pran en dimoun mwens ki 5 minit pour konplete. Piblik i kapab partisipe swa atraver paz Facebook SBC, Seychelles Broadcasting Corporation, oubyen website SBC lo www.sbc.sc. Survey pou ale ziska le 7 Zen. E zis pour atir ou latansyon ki dan News Extra taler 9 er, nou pou konn plis lo plan gouvernman pour fer reviv lendistri kannel isi Sesel, e sa ti atraver en konferans lapres ki Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri e son bann partener ti fer sa semenn. Mon swet zot tou en bon wikenn e bonswar.